Hingað er kominn Gísli Hjálmtínsson. Gísli er doktor í tölvunarfræðum. Hann er með akademískan bakgrunn, hann verið prófessor bæði við Háskóla Íslands og Háskólanum Reykjavík, bara deildarforseti í Háskólanum í Reykjavík, starfaði við Háskóla í Bandaríkjunum líka og er með fyrirtæki núna sem heitir Thule Investments, það fjárfestir í nýsköpun og slíku. Gísli, ég býði þér hingað til að ræða orkumálin hérna, þú skrifaði nú grein hérna í Fréttablaðið daginn sem að já, var svolítið krassandi að þú ert að setja fram hugmyndir já. Og þú ert beinlega að segja að okkur væri næst að leggja niður álverið í Straumsvík. Já, sko, ég held kannski hugmyndin er kannski stærri en það endilega snýst ekki alfarið Straumsvík. Af því ég held nú að svona, ef við horfum aðeins á hvernig við höfum verið að nýta okkar orku, sem er auðvitað gríðarlega mikilvæg auðlind fyrir okkur sem þjóð, þá byrjar það í raunum alvarlega með hitaveitu Reykjavíkur. Kjölfarið af því, þá má segja kannski næstu stóri mælstón í þessu fyrir okkur er þegar við reisum Búrfell og byggjum álverið í Straumsvík. Og þannig erum við svona í fyrsta skipti í stórum stíl að hagnýta rafmagnið og að búa til í rauninni iðnað á Íslandi. Og þetta var mikið þjóðþrifamál þegar þetta gerðist á þessum tíma. Það sem við gleymum kannski og hefur svolítið gerð sko er að það er 50 ár síðan. Og við höfum svolítið í þessi síðustu 50 ár verið að reka nákvæmlega sömu stefnu eins og við gerðum þá, að við höfum verið að byggja eitt stórt orkuver fyrir hvert álver og í raunin verið að gefa mínundómi gefa orkuna, og þegar ég gefa orkuna meina ég bara því að við erum að selja hana raunverulega á kostnaðaverði, fá nánast ekkert út úr þessu, og hugmyndin er sú að við bíðum í 40 ár og eftir það þá fá við arðsemi af þessu. Og ég held að við höfum bara ekki efnað þessu, við höfum bara ekki efnað að setja svona mikið peningum í þessi orkuver án þess að fá arðaði bæði meiri og hraðar. Þannig að við erum að selja orkun okkar allt og ódýrt. Allt og ódýrt. Og ég, svo fór ég svona aðeins að síðan náttúrulega þessi umræðum Straumsvík sem eru auðvitað búin að vera í gangi núna frá því að Hafnfirðingar, fyrst þegar að Hafnfirðingar þurftu að greiða atkvæði það, hvort þetta er heimilega stækkun Straumsvík. Og svo heldur þetta áfram því að þetta er svolítið skrítið í okkar lýðræði að þegar svarið er nei, þá bara greitt atkvæði aftur. Ég spyr mig sko ef svarið væri já, er þá bara greitt atkvæði aftur líka? Eða myndi það vera endanlega svari? En sko, síðan náttúrulega þetta þegar maður segir nei, við höfum ekki verið að þessu, þá eru sumir sem halda að ég vil ekki nota orkuna eða halda að þú veist ég sé móti álverum. En sko, við erum hérna með, þú veist, ein hugmyndin er sú, öðrum svona endanlega spektrum, við höndum bara áfram því sem við verið að gera. Og þú veist, öll orkufyrirtæki landsins í dag, Hitaveita Suðurnesja, Orkuveita Reykjavíkur og Landsvirkjun, öll þessi stóru orkufyrirtæki, eru raun gjaldþrota í dag og berjast í bökkum, geta ekki fengið fjármögnun á eigin forsendum til þess að halda áfram sínu uppbyggingu. Nei, þeir fá ekki lánsfé. Þeir fá það eftir ekki. Nei. Og það er eitthvað að þegar svona er. Þetta er stöndug fyrirtæki, búin að vera rekstur mörg ár, búin að fjárfesta alveg gríðarlega í öllum þessum fyrirtækjum og afraksturinn er ekki meira en svo að þau geta ekki haldið áfram sínu rekstur á eigin forsendum. Og nú síðan er þessi hugmynd, semst, þegar ég fór svona aðeins að hugsa um þetta, sko, Straumsvík, af hverju erum við að stækka þetta álver? Ég meina, stórfé sem það kostar að gera, það þarf að byggja nýja virkjun, sem það kostar einhverja 10 milljóna í það minnsta. Og þetta verður örfá störf sem verða til, en til þess að álveri gera þetta, þá þarf að lengja þessa orkusölu samninga til álversins. Og við skulum áttu verið því að við erum bara bóstarlega að selja þessu álveru og öðrum orkuna á nánastað sem það kostar að framleiða hana. Við erum að selja þetta á cirka 2 cent, þú veist, menn geta sagt 22 mils eða hvað það er, en þetta er rétt 2 cent og þetta er bara rétt kostnaðverðið okkar. Þetta stendur valla undir vaxtagreiðslum. Það getur ekki verið góðu business. En þú ert sem sagt, þú leggur til að við notum orkuna og seljum hana í starfsemi sem að skilar okkur meiri tekjum. Ég held að það sé náttúrulega miklu sniðra fyrir okkur. Við eigum fullt af orkuverum, við eigum fullt af orku. Og þú veist, ef ég hugsa mér, hvað myndi ég helst vilja fá orkuna? Hvar myndi ég helst vilja byggja nýtt orkuver? Þú veist, nú er ég ekkert á móti landsbyggðinni. En það var alltaf hægt að hugsa sér skemmtilegri staði til að fá að nýta orku heldur ný Straumsvík og þar í kring. Þetta er höfn, þetta er nálægt Reykjavík, þetta er nálægt flugvallinu líka, þetta er frábær staður. Það er bara sinnsamlegt að við sem ekki fá meir út úr hún. Og ég held sko að þú veist, ef horfum að bara meðalverð í kringum okkur, meðalverð á orku í Bandaríkjunum er 8-12 cent eftir hvar þú ert í Bandaríkjunum og rokkar eftir árstíðum og allt það. Ef við förum til Evrópu, þá er þetta kannski 9-12 eurocent. Það er ennþá stærri tala. Af hverju þurfum við að vera að selja orkun á 2 cent til þess að nokkur maður vilja kaupa hana? Ég held að það bara við þurfum þess alls ekki.
Ég held að við getum selt alla orkun okkar. Það er nefnilega einn af misskilningum á Íslandi er að við eigum svo mikið orku. Við eigum ekkert svo mikið orku. Hún er kannski mikil með höfðatölu, en þetta er frekar lítið af orku og heimsmælikvarða. Ég bara trúi því ekki að það sé nokkuð stór vandamál að selja alla þessa orku. Já, en í hvað eigum við að selja? Það eru náttúrulega fullt af hugmyndir sem hafa komið og þú veist, það þarf ekki að leita til mín með þær. Og þetta eru hugmyndir eins og eitt af því sem er náttúrulega mikið talað um eru gagnaver. Menn hafa hugmyndir um að setja upp gagnaver. Og það var gerð úttekt hérna ef ég man rétt Invest in Iceland. Það sem var bara talin til fullt af projektum. Og þetta eru hugmyndir eins og hérna gróðurhús, þetta eru hugmyndir eins og þörungaræktun. Við getum efnaðinaður, nú sjáðu eins og í Þýskalandi, þar eru menn með efnaversmur inn í miðjum borgum. Það eru bara algjörlega lokaðar af, eru algjörlega grænar þannig að þær endurvinna allan úrgang sem frá þeim kemur. Og þetta er bara í miðjum borgum, þannig að það er í rauninu ekkert að því að vera með efnaðina hérna. Og þetta eru, sko, það eru reyndar álver í Evrópu líka, en það eru sko fullt af fyrirtækjum og fullt af svona starfsemi sem eru að borga miklu hærra orkuverð. Gagnaver, ef við tökum gagnaver sem dæmi, við hljótum að spyrja okkur, hvernig stendur á því að hér eru til, þú veist, nú í gegnum starfmætt hjá Túlíðan Vestnæst, þá kemur til mér nánast hver einasti hópur sem hefur látt sér dett í hug að byggja upp gagnaver. Og maður spyr sig, hvernig stendur á því að þessir hópar eru núna í kapphlaupi sín á milli og samkeppni við það að bjóða verði niður. Og þú veist, á sama tíma eru risar eins og Google og Microsoft sem menn segjast allir vera komni með í nánast í vasan til þess að setja upp gagnaver. Og ég spyr mig, sko, Google reisti gagnaver fyrir nefnir 2 árum í Chicago. Það var alltaf að ímynda sér stað í heiminu. Ég þekki engan stað í heiminu, það sem orkar dýrar heldur í Chicago. Það reisti Google gagnaver. Hvernig stendur á því að við höldum að við getum ekki fengið gagnaver til Íslands nema að bjóða það á kostnaverð? En þú heldur sem þessir aðilar og aðilar með svona starfsemi sem þú nefnir og eru til í að borga hærra verð? Ég meina, ég þarf ekki að segja neitt um það, þeir gera það annars staðar. En ertu líka þá að tala um að við seljum orkuna kannski minni einingum, þú veist, við erum alltaf að selja í svo svakalega stórum pökkum. Það er hinn parturinn, sko, sem að við höfum, þú veist, og sko, menn, þú veist, eins og ég skrifa einhvern veginn greina þetta, að við seldum þetta á lesbjóðanda og einhver var móðgæður yfir því, og fannst ég að vera að tala illa um fólk sem hafði gert hluti áður. En við skulum átta okkur á því, sko, þegar við byggðum á sínum tíma alveg í Straumsvík og reistum Búrfell, þá vorum við fátæk þjóð. Við vorum bara svipuðum stað á Chile og Búlgaría. Í dag erum við rík þjóð, þrátt fyrir það að við sem búin að fara illa með okkar auðlegð og tapa miklu á síðustu árum, að þá erum við samt einn ríkasta þjóð heims. Við þurfum ekkert að hafa okkur eins og við höfum okkur fyrir 50 árum. Það eru bara fleiri kostir í stöðunni. Það sem við erum gert illa er það að, þú veist, nú eru liðin 50 ár. Og það sem við hefðum auðvitað átt að vera löngu byrjuð á og þurfum að byrja á núna er að byrja að byggja upp hérna iðnað og kaupendur í rauninni sem kaupa með neiningar. Við getum ímyndað okkur til dæmis í dag tel ég að við ættum að vera að reyna að leita kaupendur sem kaupa ekki meira 50 megavött. Þá er á bakvið svona virkjun einhvers staðar á stærðagráðinni 7-12 kaupendur sem kaupa orku. Þú veist, einn þeirra deyr fyrir á hausinn eða einhverjum ástæðum, það er ekkert stór vandamál, við seljum bara einhverjum öðrum. Sem áttu að þín alltaf líka að notkun bara á Íslandi á orku eykst og alveg óháð því hvort að við reisum stóriðju eða ekki. En í staðan fyrir þetta erum við alltaf að byggja, við erum byggja heilu virkjanirnar, risa virkjanir bara ofan í einn. Akkúrat, einn kaupanda. Og þú veist, ef við gerum þetta bara og byrjum á því að fá, það er ekkert að því að fá sæmilega stóra kaupendur sem kaupir 50 megavött, stór kaupandi. Ég meina stáliðjuver sem er í endurvinnslu til dæmis á hérna ryðfríu stáli í Bandaríkjunum, þeir eru kannski að kaupa þá á bilinu 30-90 megavött. Þetta eru stórir kaupendur. Og þú veist, þá þessu þetta litlir með að við 600 megavetta virkjun. En það er akkurat það sem er gott. Þeir eru litlir með að við virkjunna og við hefum efnaði að einn eða tveir fara á hausinn og aðrir komi í staðinn. Og þannig getum við haldið að fengið fleiri kaupendur. Við þurfum að fá fleiri kaupendur að orkunni, minni kaupendur og við þurfum að fá þau til að borga hærra verð. Og leið og við erum búin að fá fleiri og minni kaupendur, þá er orðið raunhæft að vera með markað hérna. Þá er orðið markað fyrir orkunni. En annars hefur nefnir þetta í greinu sem þú skrifað er það að við Íslendingar sko, eigum sko, til þess að fara að byggja virkjanir og virkjóni í stóra álver, þá þurfum við að taka stóra fjárhæðir að láni.
Akkurat, og ég held að við, ég reyndar stóri efastum að við getum fengið þessar uppbæri láni. Það er reyndar sumir sem segja það ástæðan fyrir því að þessar framkvæmdir eru ekki komin á fullt séðu þær, það er bara ekki það. Það er alveg liggur alveg fyrir að það er partur af því sem við tefum. En jafnvel þær hugmyndir sem hafa komið fram hjá Landsvirkjun að fara að raunin að fá erlenda aðra til að fjármagna virkjanirnar. Ég trúi því ekki að það gerist öðru en sem þeir erlendu aðra taki við í raunverulega í fjárstreyminu sem kemur til virkjunarnar. Ég held að þorengin að eiga virkjunu í Íslandi. Nei. Ég held að vilja eignast fjárstreymið. En þetta og er hugmyndir hún að erlendir aðeinslega reysi virkjanir og eigðar. Í rauninu, þá erum við ekki að tala um þetta annað. Og við erum það þegar í dag að tala um það að allur afraksturinn af þessum virkjunum okkar í dag fer út úr landinu í formi vaxta. Við erum bara að greiða allt sem við fáum út úr þessu, fer í vaxtagreiðslu til út úr landinu. Og þetta bara getur ekki, ég slónum bara á það að ganni mínu, ef við þrefaldum orkuverð, ég þrefaldum þessu orkuverð hér Landsvirkjun, myndi tæplega sexfaldast hagnaði Landsvirkjunar. Og hagnaði Landsvirkjunar er skelfilega lágur og síðustu 15 ár er bara nánast engin. Og þrátt fyrir það að við séum hann með 5-7 virkjarnir hverjum síðan 300 milljarðar. Þetta er náttúrulega næringri átt. Og þú telur semst að það sé vitleysa að fara að skuldsetja sig frekar til að... Ég held að það sé, mér finnst bara að ég eiginlega verð að segja, það er mikið talað um útrásarvíkingar að koma okkur að klakan og með því að horfa ekki og vilja ekki sjá raunveruleikana eins og hann var. Og mér finnst náttúrulega svolítið eima eftir af því núna, þegar stjórnmálamenn og forystumenn þjóðarinnar vilja ekki horfa sig augu við þá staðreynd að við erum yfir skuldsett, alveg sama hvernig við lítum á málið, við höfum bara að mínum dómi ekki efna því að taka frekari áhætt og frekari skuldsetningu. Og ég held það er svona, Ísland er æðislegt það, hér er fínt að vera og okkur finnst öllum æðislegt að vera hérna. Og hvort sem það er, að því fjölskyldan er, hvort að það er Snæfellsjökullinn, eða í gær var ég á afmælishátíð Breiðabliks, 60 ára afmæli Breiðabliks, það er veitt heiðursverðlaun til manna sem spilaði fyrsta leik fyrir Breiðablik 1947. Þetta er svolítið gaman, þetta er æðislegt að vera á Íslandi. En í einhverju skilningi má segja, ást, Snæfellsjökullinn eða Breiðablik er ekki nóg, það er ekki nóg, það er bara viðbót. Við verðum auðvitað að efna því, ætlum að halda upp í verðfærðarsamfélagi í þjóðinni. Og ef við viljum vera norrænt verðfærðarsamfélag, þá verðum við að hafa efna því, við verðum að búa til þá auðla sem þar til að standa undir því. Og allir stjórnmálaflokkar getur greint á hvernig að deila út þessum auði eða hvað er forgangsröðunin. Ég held að allir sammála þetta. Við viljum hafa norrænt velferðarsamfélag hérna og til þess þá verðum við að búa til þann auð, við erum að skapa þau verðmæti sem þarf til að standa undir því. Og að mínum dómi er lykilatriði að við notum orkun í því, en við verðum þá að hagnast á því og fá bara eitthvað út úr þessu. Ekki bara virkja byggja stórið verið til þess að skapa, til þess að gera fástörf. Nákvæmlega. Og þetta við séum, ef við horfum síðan álverðistöð, eitt af þessum sjokkirum er bara við álverðistöðum sig, það borgaði 3 milljarða, samkvæmt, ég kíkti í 300 stærstu fyrirtæki landsins, þar kemur fram að álverði borgaði 3 milljarða, og eitt af þessum ég sendi henni greinni, 3 milljarða ári í laun. Vextir að því að byggja þessa virkjum sem þarf fyrir, Helguvík, verða ekki undir 16,5 miljardum ári. Þannig að til samanburðar, þó við tækjum þó allt þetta fólk fengi bara að fara heim, fengi óbreytt laun þar sem eftir að sinna starfsævi, þannig að það kosti okkur 3 miljard ári í svona cirka 25 ár. Því að stór hluta sem fólk verða þá hætt að vinna, hvað sem er. Þannig að ef við berum það saman við vaxtakostnaðinn, þetta er innan við fjórðungur af vaxtakostnaðinn að byggja við sambarlega virkjum. Þetta er bara hræði ódýrt. Og ég held að þú veist að fyrir mér þá er það svoleiðis á sínum tíma fyrir tæplega 50 árum þegar við reistum álverið Straumsvík og við byggðum Búrfell, þá var það risastór skref fyrir Ísland. En þá voru líka fáir fjárfestingakostar í Íslandi. Við vorum í raun fátækt þjóð og við áttum um fátt að velja. Við hefðum gátum ekki leift okkur að taka neina áhættu á því öðru sem við erum búin að framselja allt sem við þurftum. Í dag held ég að við höfum að taka næsta stóra skref með Straumsvík með því að loka því og fara að nota orkunni að gera svolítið að peningum á því. Þakka þér fyrir að koma í þáttinn Gísli. Takk.